Kyabenda Secondary School eyorekire omutindo gw'amaani kusinga Kamwenge Secondary School aha goolo ibiri ahari ziro okutwara ekikopo ky'omupiira gw'aboojo ogw'amashomero ga siniya ahabwa disiturikiti ya Kamwenge omu fayinoro ezaanirwe nyemwebazyo aha kishaayi Rukunyu Primary School. Goolo ezi baziteebire omu kicweka ky'okubanza hamwe n'ekyakabiri. Na bwanyima abasingire bahairwe ekikopo kandi tiimu ezihikire omu fayinoro zirabireho kwetaba omu mpaka eza riijoni ya Rwenzori. Ogu n'omwaka gwangye gw'okubanza orora nahika ndakwata ekikopo. Eki ekikopo tukikwatsire ahabw'okugira ngu twine good leadership kandi twatamu n'omwete kutureyininga abaana baitu, abaana baitu abu twetureyiningiire. Kandi nooreeba aba abarikuwokinga tiimuzi abaana aba barimu n'abaana b'eishomero tiharimu bacuba tiharimu ki. So far we have qualified for regional league and ninsiima muno support ei batuhaire and nimpromisinga ngu turahika aha regional nituza kukikora tumakinge sure ekikopo kyagaruka owaitu Kamwenge. Twine kuhagira emipiira nashemererwa kureeba ngu tiimu yangye yasinga fayino twagyenda n'ekikopo nikyoye. Ebyo bikiri aho, tiimu y'eishomero rya Unique High School hati nibo ba champiyoni b'empaka za disiturikiti ya Rubirizi bwanyima y'okusinga Ndekye Secondary School aha goolo ibiri ahari emwe omu mpaka z'amashomero ga siniya ezihendeire nyemwebazyo aha kishaayi kya Kyenzaza. Z'empaka ez'abaishiki zisingirwe Ryeru Seed School etaire Katerera Comprehensive aha goolo mukaaga ahari busha. Eki ekikopo eki twaba nituzaana eki ekya disiturikiti ekya disiturikiti liigi kyonka itwe tubaire tukiine kwonka abagizi baitu nitubahamiza nitukigumizamu nituza aha riijoni naitwe nitwija kwija kusinga oshange twareeta n'eki ekikopo ekindi ekyakahi ekya riijoni. Abahagizi baitu abari okwo aheeru nitubeeta mwena nk'oku twatwire ekikopo kya zooni n'ekya disiturikiti twakitwara n'ekya riijoni nitubahiga obuhagizi bwanyu n'ekintu kikuru munonga mwije mutuhagire n'ekya riijoni nakyo nitukireeta. Football as a game is a public good whereas the participants may be private, individual schools participate individually but the, the, the game itself is, is a public good, it's a public service. So when we do it, when we do football, we don't do it for the sake of ourselves. Sometimes we do football for the big audience. Amashomero agarimu Ndekye Secondary School, Unique High School, Kicwamba High School hamwe na St Thomas nigo garaajwekyere tiimu z'aboojo ahabwa disiturikiti eya Rubirizi omu za Region reero Ryeru Seed School, Katerera Comprehensive, Ndekye Secondary School hamwe na Mwongyera Secondary School nazo niziija kujwekyera ez'abaishiki omu Region.